Et un sujet qui n'est pas toujours simple à vivre dans la vie de tous les jours. Եվ այս դյութը ճյուրինչե ամեն օրվա կյանքի մեջ ապրել մեզ համար։ Car c'est vrai que nous nous réunissons tous les dimanches à l'église. Ամեն գիրագի գժողվինք հոս եկեղեցի, Nous sommes entre frères et sœurs et nous partageons une même foi. եւ նույն հավատքը ունենք, Mais ça devient plus compliqué lorsque on est dans le monde. բայց երբ աշխարհի մեջ ենք, ավելի դժվար գլա։ Le reste de la semaine où on n'est pas à l'église, on est au travail, à l'école ou autre. Եվ շաբթվա մեջ գիտենք, որ դպրոցի մեջ ենք, կամ կորձի մեջ ենք, Et on côtoie des gens qui, eux, ne partagent pas notre foi. եւ անցեր գա, որ մեր նույն հավատքի մեջ չեն մեզի պես։ Et vraiment, l'image la question que je voudrais poser, c'est quelle image nous reflétons en tant que chrétiens. Եվ իմ հարցը սա է, որ ինչ պատկեր ունենք մեր ուրիշներու անտեպ, եւ ուրիշները մեզի գտեսնեն։ Et vraiment, cette question, c'est pas pour nous juger, pour nous épier, pour dire ouais, est-ce qu'on est de bons chrétiens en dehors de l'Église. Եվ այս հարցը չէ, որ մենք մեզի տադենք, մենք մեզի քեշ սկանք։ Mais c'est surtout quelle image on reflète auprès des gens qui ne sont pas forcément réceptifs à la parole de Dieu. Ինչ է մեր պատկերը այն անձերու, որ մեզի պես հավատքի մեջ չեն։ Et surtout, comment faire pour démontrer notre foi en sachant que les gens ne sont pas forcément pour cela. Եվ ինչպես անել, որովհետեւ ուրիշները մեր հավատքը ընդունին, այն անձերը, որ մեզի պես հոգևոր չեն։ Je voudrais commencer par vous lire un passage dans la Bible. Je pense que tout le monde le connaît ou l'a déjà entendu. Գարտանք համարը C'est Matthieu chapitre 10, des versets 32 à 33. Մատթեոս ավետարանը 10 Մատթեոս 10 32-33 Matthieu 10, versets 32 et 33. Je vais vous lire le passage. Quiconque reconnaît publiquement qu'il est mon disciple, je reconnaîtrai moi aussi devant mon Père qui est dans les cieux, qu'il est à moi. Mais si quelqu'un affirme publiquement ne pas me connaître, j'affirmerai moi aussi devant mon Père qui est dans les cieux que je ne le connais pas. Il n'y a plus de piles. Ça marche? Ouais. Ça marche le micro? Il y a un peu de ta bouche par contre. C'est bon? Est-ce qu'il y a besoin de le lire en arménien? Non, j'y suis. D'accord. Je pense que ce passage, on le connaît tous. Et c'est vrai que quand on l'entend, ça peut faire un peu peur. On se dit, si jamais on ne proclame pas notre foi avec assurance devant les gens, Dieu va nous renier totalement. Et je ne sais pas pour vous, mais je pense que pour la plupart, on a tous déjà dit à notre entourage qu'on est chrétien, qu'on va à l'église. Et par rapport à ça, je voudrais vous donner deux petits témoignages personnels. Je sais que pour ma part, ça m'est déjà arrivé de parler de la foi chrétienne au travail, en pause par exemple. Parfois même de parler de la Bible. Et il y a certaines personnes qui clairement ont des idées contraires à ça. C'est souvent des collègues qui ont, on va dire, qui sont politiquement très à gauche. J'ai rien contre les opinions politiques, il n'y a pas de souci. Mais souvent, ce sont des personnes qui ont des
qui sont très critiques vis-à-vis des religions, vis-à-vis de la Bible ou autres. Եվ շատ մարդիկ կա, որ հագարակ են գրոնքի մասին, Սուրբ Գիրքի մասին, Et ils auront toujours une remarque négative. եւ իր նեգատիվ բաներ գսեն անոր մասին։ Peu importe le passage biblique que vous pouvez sortir, ils auront toujours une interprétation négative là-dessus. Ինչը լա որ համարը որ իրեն ցույց դաս հագարակ բաներ պիտի գսեն։ Mais il y a des collègues qui, eux, au contraire, eux aussi sont croyants, et, eux aussi vont à l'église, eux aussi lisent la Bible. Բայց կորձի մեջ կա անշուշտ մարդիկ որ գավադան, Սուրբ Գիրքան, եկեղեցի գերտան։ Et il y a un collègue qui m'a même dit que lui, il lisait la Bible dans les transports. Եվ մարդ մսավիդի որ ինքը Treni մեջ կամ օտոբուսի մեջ գգարտայի Սուրբ Գիրքը։ Et ça, quand j'ai entendu, je me suis dit, mais en fait, c'est une super idée, parce que des fois, le soir, quand on est chez soi, on n'a pas forcément le temps, ou on n'a pas l'énergie. Եվ ուսի ասիկա լավ բան է, ես ապորցեմ, երբեմն մենք երբ մեր դանը գուկանք գիշերը, բան է հոգնած ենք, չենք ուզեն գարտալ։ Et quand on est dans les transports, ben, je veux dire, on n'a rien d'autre à faire, on a le temps libre. Բայց երբ treni կամ օտոբուսի մեջ ենք, ժամանակ ունենք գրնան գարտալ։ Et du coup, ben, j'ai voulu faire pareil. Եսա նույն բանը ուզեցի ունել։ Et en fait, c'est là que je me suis surpris à avoir des pensées un peu bizarres. Բայց դարօրինակ մտքեր եկան Dans ma Match. tête, je me disais, oui, mais si les gens ils se mettent à me regarder de travers parce qu'ils me voient sortir une Bible. Ես գսի մեջս եթե ուրիշները ինձ ձուր գնայեն, ասած ես Սուրբ Գիրք գարտամ, Ça se trouve, les gens ils vont me prendre pour un extrémiste religieux ou je sais pas quoi. մարդիկ պիտի գարձեն որ ես ծայրահեր մեկնեմ, Et գրոնքի մեջ։ encore, j'ai de la chance parce qu'avec ma tête, ils risquent pas de me prendre pour un facho. Բայց vas-y continue. Blague à part. Continue. Et c'est vrai que ça fait bizarre d'avoir ce genre d'appréhension, de se dire, et si les gens nous jugent de manière négative. Եվ գարտենք որ մարդիկ մեզի պիտի տադեն, եթե Սուրբ Գիրք գարտանք, ուրիշներու արչև։ Et c'est vrai que des fois, on a un peu cette question à la tête, c'est comment s'y prendre pour aborder notre foi sans recevoir de critiques, sans recevoir de mauvais jugements. Եվ մենք մեզ յարս կուտանք ինչպես ուրիշներուն ցույց տալ մեր հավատքը առանց որ իրենց մեզի քրիտիկ ունեն կամ քեշ բաներ ասեն նրան տեպ։ Et en fait, la question, c'est surtout le problème, c'est que c'est quelque chose qu'on peut pas éviter. Բայց իգա միշտ կլա որ մարդիկ որ մեզի հագարակ պիտի լան։ Il y aura forcément parmi notre entourage des personnes qui auront des réactions négatives, Նեգատիվ դեպքեր պիտի լա, ասիգա պետք է լա։ qui auront une certaine répulsion vis-à-vis de la foi chrétienne, vis-à-vis de la Bible. Այո մարդիկ պիտի լա որ պիտի մերժեն հավատքը։ Et c'est quelque chose que Jésus aborde justement dans les évangiles. Եվ Հիսուս անոր մասին գխոսի։ Et justement, vous pouvez lire par exemple dans Matthieu 10, des versets 16 à 25. Եվ գնան գարտա Մատթեոս 10 16-25 Où Jésus va dire à ses disciples que parce que vous croyez en moi, vous allez être persécutés. Եվ Հիսուս գսեր աշակերտներուն որ վասնզի ինձի գավադակ դու պիտի հալածվիք։ Parce que vous proclamez votre foi, les gens vont vous traîner devant les tribunaux. Եվ մարդիկ պիտի ցեզ պիտի տադեն վասնզի քրիստոնյա եք։ Et justement, Jésus prépare un peu ses disciples à subir de l'adversité. Եվ Հիսուս գբادرաստե իր աշակերտներուն որբեսի իրենց հալածանք պիտի ապրեն։ Alors, pour ma part, c'est petit aparté, mais pour moi, je ne crois pas qu'en France, on soit persécuté parce qu'on est chrétien. Գգարձեն որ հոս Ֆրանսիայի մեջ չենք հալածված որբեսի քրիստոնյա ենք։ Quand on regarde dans certains pays, il y a des personnes qui vraiment peuvent être mises à mort pour leur foi. Ինչպես գտեսնենք ուրիշ երկրներու մեջ որբեսի ինչպես մարդիկ գմերցունեն իր հավատքի համար։ Il y a des personnes qui vraiment, dans certains pays, prennent des risques lorsqu'ils se réunissent ensemble pour prier ou lire la parole de Dieu. Ուրիշ երկրներու մեջ շատ վտանգավոր է հավաքվել, հավատալ, Սուրբ Գիրք գարտալ նույնիսկ։ Nous, tout ce qu'on risque, c'est de se prendre à la limite des mauvaises remarques de la part de notre entourage. Մենք անպաները չենք ապրիլ, նույնիսկ քեշ խոսքեր։ Tout ça pour vous dire que quoi qu'il arrive, il faut s'attendre à avoir des réactions négatives. Պետք է պատրաստ լանք որբեսի
մենք քեշ բաներ քեշ խոսքեր ապրենք։ Et ça, j'ai envie de dire, bah, il faut l'accepter. Անիգա պետք է C'est comme ընդունենք։ ça. Ինչ ասիգա ասանգ է։ Et on peut être tenté d'avoir plusieurs, on va dire, je dirais pas mauvaise réaction, mais mauvaise attitude ou approche vis-à-vis des réactions négatives. Եվ մենք գրնանք երբ մարդիկ մեզի քեշ կխոսին, գրնանք քեշ բադասխան ունենալ։ La première approche, ça peut être de chercher à vouloir aborder sa foi chrétienne de manière un peu douce, un peu soft. Գրնալալ որ մեր հավատքը ուրիշներուն ցույց տանք ինչպես ավելի քաղցր ցևով կամ ճիշտ փունտ ցևով չէ։ On essaye, on va dire, d'enjoliver le récit de notre foi chrétienne. Եվ հավատքը գուզենք քերեցիկ ցույց տալ ուրիշներուն։ On essaye de séduire ou d'apaiser l'autre. Գրնանք ուրիշներուն խապել կամ բաները ասել որ հանգիստ մնան։ On va se mettre à parler de spiritualité ou de je ne sais quoi. Ասանք աստուծո մասին գխոսենք, բայց ասանք գեներալ ցևով։ Donc je tiens à vous le dire, évangéliser, ce n'est pas faire du marketing. Ուրեմն վգայել ասել չէ որ պետք է մեր հավատքը ձախենք ուրիշ լավ ցևով ուրիշերուն ցույց տանք, ձախել մեր հավատքը։ On n'a pas à vouloir chercher des stratégies commerciales pour pouvoir convaincre ou persuader l'autre. Պետք է չէ որ ստրատեգիաներ փնտրենք, որ ուրիշները մեր հավատքը ընդունին։ On n'est pas là pour vendre une religion. Մեր հավատքը պետք է չձախենք։ En fait, c'est Dieu, c'est le Saint-Esprit qui convainc le cœur des gens. Սուրբ Հոգին է որ պետք է կորձնե ուրիշներու սրդերու մեջ։ C'est pas nous on se contente d'apporter la parole de Dieu. Մենք միայն ցույց տանք մեր հավատքը։ Mais après, il peut y avoir aussi une réaction totalement inverse. Ուրիշ բան կգնանք կնել, Ça va être de carrément chercher à se refermer sur soi. գնանք մենք մեզի կոչվել մեր մեջ։ Un peu se radicaliser, de se dire ah non, je parle pas aux non-chrétiens, j'aborde pas du tout la foi. Գնանք ձայրահել լալ քիչմը ասել որ ուրիշներուն զատվիլ իրեն չեն խոսիր։ Il y a aussi le fait de chercher la confrontation, Ուրիշներուն թեմ գնանք լալ, de vouloir débattre, de vouloir prouver qu'on a raison. միայն խոսիլ ցույց տալ որ մենք իրավունք ունենք։ Faut vraiment chercher à fuir toutes les disputes. Եվ բոլոր գրիվներեն պետք է փախինք։ Et donc, quelle est la bonne approche à adopter? Ինչպես լավ վգայել։ Et Jésus va le dire dans les versets 19 à 20 du chapitre 10. Եվ Հիսուս պիտի ասե 19 եւ 20-րդ համարներու մեջ։ Je vais vous lire le passage. Lorsqu'on vous conduira devant le tribunal, ne vous inquiétez pas de ce que vous aurez à dire, ni de la manière de l'exprimer. Les paroles que vous aurez à prononcer vous seront données à ce moment-là. Elles ne viendront pas de vous, mais de l'Esprit de votre Père qui parlera en vous. Et en fait, ce passage, ça pose la question, mais comment est-ce que ça marche? Ինչպես ունել որ վգայենք։ Parce que je pense que, en tout cas, moi, ça ne m'est jamais arrivé quand quelqu'un me demande de parler de la foi. Là, d'un coup, j'ouvre la bouche et il y a des paroles qui sortent comme s'il y avait quelque chose dans ma bouche qui parlait à ma place. Ասել չէ որ ես վգայել ասանք թյուրին պամնե։ Je pense que ça demande une certaine inspiration Պետք է ասված մեզի ներշնչե։ pour pouvoir parler de la parole de Dieu à des personnes. Որովհետեւ մենք ուրիշներուն լավ ծևով խոսենք Աստծո մասին։ Il faut d'abord connaître la parole de Dieu. Այո պետք է ջանաչենք Աստծո խոսքը առաջին բանը։ Et pour connaître la parole de Dieu, il faut passer du temps à la lire, Ասել է որ անշուշ սուրբ գիրքը գարտալ à la méditer, եւ գարտալ եւ խորիլ անոր մասին, à
à chercher aussi à la mettre en pratique dans sa vie. Եվ ինչ որ գարտանք կորձիտնել։ Et justement, non seulement il faut connaître la parole de Dieu, mais il faut aussi la vivre. Եվ նույնիսկ գարտալ, բայց ապրիլ ինչ որ գարտանք։ Parce qu'il y a des personnes qui connaissent la Bible, qui connaissent les écrits, mais qui ne croient pas pour autant. Շատ մարդիկ կա, որ գարտան, բայց չեն հավատար։ Des philosophes, des intellectuels. Մարդիկ որ գխորին շատ մեծ մարդիկներ։ C'est d'ailleurs quelque chose dont on a parlé avec Emmanuel ce jeudi en études bibliques. Անոր մասին խոսեցանք այս ժողովի ընթացքին։ Pour ceux qui le peuvent, je vous invite à venir aux études bibliques. C'est le jeudi à 18h30. Եվ անոնց որ գրնան հրավիրեմ, որ կակ ժողովներու։ Et donc, il faut justement vivre la parole de Dieu. Պետք է ապրենք Սուրբ Գիրքը։ Vraiment, quand on passe du temps à lire, mais aussi à chercher à la mettre en pratique dans notre vie, déjà, la parole de Dieu peut nous parler. Երբ գարտանք եւ կորձի տնենք, մենք արդեն փոխված ենք։ Mais elle peut aussi être la solution aux problèmes dans notre vie. Եվ Սուրբ Գիրքը խոսքերը գնանք լուծումը լալ մեր կյանքերու մեջ։ Il faut vraiment lui donner une chance de pouvoir agir dans notre vie. Պետք է ցկենք, որ կորձե մեր մեջ։ Et c'est lorsqu'on a vraiment un témoignage à apporter sur ce que la parole de Dieu veut dire pour nous personnellement qu'on peut en parler aux gens. Եվ Սուրբ Գիրքը մեզի գտնա, այնադեն գրնանք լավ ծևով վգայել։ Cependant, nous ne devons pas seulement nous contenter de parler aux personnes non chrétiennes pour pouvoir témoigner de notre foi. Բայց վգայելը սել չէ միայն Սուրբ Գիրքի կամ Աստծո մասին խոսիլ ուրիշներուն։ Mais il faut aussi avoir le comportement qui va avec. Մեր ապրելագերբը կարևոր է։ Ça ne suffit pas de se distinguer par nos paroles, mais il faut aussi se distinguer par nos actes. Դարբեր գլալ միայն խոսքերով չփավեր, մեր կորձերով ալ պետք է դարբեր գլանք։ Et je voudrais vous lire un passage dans la Bible, toujours dans l'évangile selon Matthieu. Մի գտանք Մատթեոս գիրքի մեջ, Cette fois, chapitre 25, 25 des versets 34 à 40. 34 մինչև 40։ Մատթեոս 25 34 մինչև 40։ Matthieu 25, versets 34 à 40. Je vais vous lire le passage. Alors le roi dira à ceux qui seront à sa droite, « Venez, vous qui êtes bénis par mon Père, et recevez le royaume qui a été préparé pour vous depuis la création du monde. Car j'ai eu faim, et vous m'avez donné à manger. J'ai eu soif, et vous m'avez donné à boire. J'étais étranger, et vous m'avez accueilli chez vous. J'étais nu, et vous m'avez habillé. J'étais malade, et vous avez pris soin de moi. J'étais en prison, et vous êtes venus me voir. » Ceux qui ont fait la volonté de Dieu lui répondront alors, « Seigneur, quand t'avons-nous vu affamé, t'avons-nous donné à manger, ou assoiffé, t'avons-nous donné à boire? Quand t'avons-nous vu étranger, t'avons-nous accueilli chez nous, ou nu et t'avons habillé? Quand t'avons-nous vu malade ou en prison et sommes allés te voir? » Le roi leur répondra, « Je vous le déclare, c'est la vérité. Toutes les fois que vous l'avez fait à un de ces plus petits de mes frères, c'est à moi que vous l'avez fait. » Pour reprendre le contexte, Jésus ici parle du jugement dernier, Հոս Հիսուս խոսի վերջին դադարության մասին, où Dieu va séparer ceux qui ont fait sa volonté de ceux qui ne l'ont pas faite. եւ ասված հոս գզադե անոնց որ իր գամքը ըրին եւ մյուսերը։ Ainsi, ceux qui ont fait la volonté de Dieu iront au paradis et ceux qui ne l'ont pas faite, eux, sont destinés à l'enfer. Անոնք որ Աստծո գամքը ըրին դրախ բիդերտան եւ ուրիշները դժողքի։ Et en fait, ce passage peut être un peu déroutant, voire même effrayant, Եվ այս համարները գրնան մեզի քիչ մը բացնել, pour la simple et bonne raison qu'on nous a toujours enseigné que le salut est un don gratuit de Dieu. վասնզի մեզի միշտ կսածեն որ փրկությունը Աստուծո գորմեն ծրի նվեր մնե։ Que ce n'est pas par nos actes, parce que nous faisons ou parce que nous ne faisons pas que nous sommes sauvés, Մեր կորձերով չէ որ պետք է մենք փրկվենք, mais que c'est vraiment parce que nous avons cru en Dieu. բայց միայն հավատքով։
Mais je pense que ce qu'il faut voir à travers ce passage-là, c'est que Dieu ne juge pas forcément selon les actes, mais il juge plutôt selon le cœur des hommes. Պետք է լավ ընդունենք, որ Աստված միայն մեր կորձերով չէ, որ մեզի պիտի տա դեպ, այլ մեր սրդի համաձայն։ Et c'est quelque chose qu'on peut voir, par exemple, dans la première épître de Jean, Գնանք դեսնել առաջին Հովանեսու մեջ, dans le chapitre 2, առաջին Հովանես 2, des versets 9 à 11. առաջին Հովանես 2, 9 մինչև 11 համարները։ Je vais vous lire le passage. Ազիլի։ Alors, 1 Jean 2, versets 9 à 11. Առաջին Հովանես 2, 9 մինչև 11։ Celui qui prétend vivre dans la lumière tout en haïssant son frère se trouve encore dans l'obscurité. Celui qui aime son frère demeure dans la lumière et ainsi il n'y a rien en lui qui puisse l'entraîner dans l'erreur. Mais celui qui a de la haine pour son frère se trouve dans l'obscurité. Il marche dans l'obscurité sans savoir où il va parce que l'obscurité l'a rendu aveugle. Et en fait, ce que Jean va dire à travers de cette épître-là, notamment ce chapitre, c'est que normalement, quand on est chrétien, si on a reçu la parole de Dieu, il devrait y avoir une transformation qui s'opère en nous. Հոս Հովանեսը գսե որ եթե մենք մեր մեջ Սուրբ Հոգի ընդունած ենք, մեր ապրարագերբը պետք է փոխվի, պետք է փոփոխությունը լա մեր մեջ։ En tant que chrétien, on ne devrait pas continuer à être comme avant, à ne pas se soucier de nos frères et sœurs, même à ne pas éprouver d'amour pour eux. Սել է փոփոխությունը, սել է առաջին բանը, սիրել մեր քույր եղբայրները։ Sinon, ça irait en contradiction avec le fait de dire qu'on a accueilli Dieu dans notre vie. Բասն եթե չենք սիրել ուրիշներուն, սիգա հագարակ է որ ինչ որ գսենք։ Parce que si Dieu est vraiment entré dans notre vie, normalement, il y a des choses qui sont censées avoir changé. Եթե իսկապես ընդունած ենք եւ դերը մեր մեջ գաբրի, անպայման պետք է փոփոխությունը լա մեր գենքերու մեջ։ Et je pense que si ce n'est pas le cas, s'il n'y a pas eu de transformation, c'est qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Եվ եթե փոփոխություն չենք տեսնել, ասել է որ խնդիր մը գա դերմը։ Que ça veut dire que vraiment nous avons besoin d'être visités par Dieu. Ասել է որ մենք ասված մեզի հայտնվի ավելի։ Cependant, nous ne devons pas bien nous comporter uniquement avec nos frères et sœurs en Christ. Բայց ասել չէ որ միայն մեր քույր եղբայրներու հետ պետք է լավ վարվենք։ Sinon, ce serait beaucoup trop facile. Անիգա շատ թյուրին բամը գնալալ։ C'est facile de prendre soin, de prendre des nouvelles de ceux qui le font pour nous. Թյուրին է սիրել եւ ուրիշներուն հոգ տանել մարդիկներու որ մեզի գսիրեն արդեն։ C'est assez facile de rendre le bien pour le bien. Եվ մեկը մեզի լավություն գնե թյուրին է իրեն լավություն դալ։ Mais ce que Jésus va nous demander, ça va être d'aller encore plus loin que ça. Բայց Հիսուս մեզի ավելի հերո գուզե դանել։ Et il va l'illustrer au travers d'une parabole assez connue. Անիգա բատմություն որ ամեն մեկուս Je pense գիտեք։ que vous l'avez deviné, il s'agit de la parabole du bon samaritain. Բարի Սամարացի բատկերը։ Et cette parabole-là illustre bien le commandement de Dieu qui est « Tu aimeras ton prochain comme toi-même ». Եվ այս բատմությունը մեզի գսորվեցնե որ պետք է սիրենք ուրիշին ինչպես մենք մեզի գսիրենք։ Je pense que pour ceux qui... Enfin, je pense que vous devez le savoir, mais il y avait une certaine animosité entre les Juifs et les Samaritains. Եվ գիտեք որ հագարագություն կար հրյաներու եւ սամարացիներու անտեպ։ Il faut savoir que si on remonte des siècles en arrière, le peuple du nord d'Israël avait été déporté dans le royaume d'Assyrie. Հագարապան կար գրիվ կար իրար հետ իրար մեջ։ Et le nord d'Israël a été colonisé par les Assyriens. Et donc, parmi la plupart des Samaritains avaient pour ancêtre des Assyriens, donc des non-juifs. Սամարացի գուկային ոչ հրյաներու հրյաներ են գուկային։ Certes, il y avait
ils avaient la religion juive, mais ils avaient encore eu notamment certaines traditions de leurs ancêtres. Այս համարացիները ուրիշ գրոնքեն էին, գուրքեր ունեին։ Et c'est notamment pour ça que les juifs ne les considéraient pas comme des vrais juifs. Անորամար հрյաները չէին սիրեր իրենց։ Et pourtant, dans ce passage-là, la seule personne qui a démontré le plus d'amour, bah, c'était justement un Samaritain. Բայց այս բաթբուչա մեջ սամարացի լավ վարվեց, լավություն ուրավ։ Et ce que ce passage nous dit, c'est que nous devons nous aussi témoigner de l'amour pour nos prochains. Ասել է որ ուրիշ բոլոր մարդիկներու անտե պետք է սիրենք։ Et donc notre prochain, en fait, c'est chaque personne pour qui nous avons l'occasion de faire du bien. Եթե մեկը գա որ լավություն գնաս ունել, ասել է որ պետք է ունես։ Et donc, peu importe que ce soit chrétien ou non chrétien, Լա հոգևորը լա քրիստոնեական ոչ, justement, il y a un certain équilibre à avoir dans notre comportement. եւ մեր abraragերբը պետք է հավասար լա։ Enfin, je dirais plutôt un certain équilibre à avoir dans notre témoignage. Մեր վկայությունը պետք է հավասար լա։ Il y a certes le témoignage par la parole, Խոսքով վկայություն կա mais aussi le témoignage par les actes. եւ կորձերով վկայություն կա։ Parce que si vous répétez à qui veut l'entendre, oui, je suis chrétien, oui, je vais à l'église, oui, je lis la Bible, mais qu'à côté, le comportement ne va pas du tout, Եթե միշտ խոսքով գսանք որ մենք հավատացյալ ենք, մենք եկեղեցի գերտանք, բայց կորձերը լավ չեն, je pense que les gens auront une mauvaise image des chrétiens de manière générale. եւ մարդիկները քեշ բادكեր բիդունենան քրիստոնյաների մասին։ Ils se diront, ah, c'est donc ça d'être chrétien. Բիդեսեն ասիգայ հավատ հոգևորլալ։ Et malheureusement, bah, il y a beaucoup de personnes dans le monde qui ont une image complètement faussée du christianisme. Եվ շատ մարդիկ որ սխալ դեսիլ կունին քրիստոնյաների մասին։ Mais il y a les actes à avoir à côté où il faut savoir se démarquer vraiment de par notre bonté envers les gens, Մեր կորձերով պետք է դարբեր լանք ուրիշներեն։ à tel point qu'il faut que les gens se posent la question, mais comment cette personne fait pour toujours être bien avec les gens? Եվ ուրիշները պետք է ասեն որ ինչպես կլա որ աս մարդիկները միշտ լավ է ուրիշներուն հետ։ Comment cette personne fait pour toujours être positive? Ինչպես աս մարդը միշտ պոզիտիվ անցմն է։ Comment cette personne fait pour ne pas rendre le mal pour le mal? Եվ մեկը քեշություն գնաս անցին ինչու ինքնալ քեշություն չներ։ Et je pense qu'à ce moment-là, si la personne qui se pose ces questions-là ne sait pas, ou du moins n'apprend pas que vous êtes chrétien, Եվ եթե աս մարդը չի գիտեր որ դու քրիստոնյա ես, alors je pense que c'est une occasion manquée. ուրեմն ասիգա մեղքն է որ չես խոսիր։ Je pense qu'au travers de notre témoignage, il faut que les personnes qui potentiellement ont une mauvaise image du christianisme puissent au moins douter de ce en quoi ils croient. Եվ եթե մեկը գա որ քեշ բادكեր ունի քրիստոնյաների մասին, պետք է գասկածի մեջ լա եւ քեզի գտեսնի։ Que vraiment notre comportement puisse les remettre en question. Եվ մեր abraragերբը պետք է իրեն գասկած լսե որ ինչպես լաս մարդը Et que ça puisse changer l'image que ces personnes-là se font du christianisme. Եվ հավատացյալները պետք է բادكերը պետք է փոխվի։ Je voudrais ce matin qu'on prie pour que Dieu puisse nous donner la force Եվ գուզեմ որ աղոթել որբեսի ասված մեզի այն ուժուդա, de pouvoir faire le bien autour de nous, որբեսի մենք մեր ճոս գողմը լավություն ունենք, լավ ունենք։ même lorsque les personnes ne nous rendent pas le bien, Ունիս եթե մարդիկ մեզի լավություն չեն ուներ։ que vraiment Dieu nous donne l'amour pour aller vers les gens Եվ ասված մեզի այս սերը դա որբեսի ուրիշներու երթանք։ et que Dieu vraiment nous garde du mal. Եվ մեզի չարեն բահե։ Pas seulement le mal que les gens peuvent nous faire, Միայն չէ այն
քեշպաները որ ուրիշները կգնան անել մեզի, mais aussi le mal qu'il y a en nous qui voudrait leur répondre méchamment. բայց այն ճարը որ մեր մեջն է եւ ուրիշները գուզեր երբեմն քեշպաներ ըսել, Prions. աղոթենք։ Seigneur, je te rends grâce pour ta parole. Այո, դեր քեզի բարք ուտամ քո խոսքի համար, Encore merci, car ta parole vraiment a le pouvoir de nous toucher. շնորհակալ ենք որ քո խոսքդ մեզի գտնա։ Je te prie, Seigneur, vraiment fortifie notre foi. Եվ մեր հավատքը զորացնե, Vraiment que nous puissions ne pas avoir peur de parler de toi autour de nous. եւ մենք չվախտանք քեզ քո մասիդ խոսելու։ Et que lorsque nous le fassions, nous puissions vraiment le faire avec une pleine conviction. Եվ մենք վստահաբար պետք է խոսենք քո մասիդ։ Que nous puissions vraiment avoir la pleine assurance, Seigneur, que nous croyons à ce que nous annonçons. Եվ ինչ որ խոսենք, անոր պետք է հավատանք, լման հավատանք։ Et je te prie vraiment de pouvoir nous donner la sagesse lorsque nous parlons de toi autour de nous. Եվ մեզ իմաստություն դուր, երբ քեզ քո մասիդ խոսենք։ Et que nous-mêmes, nous puissions vraiment être un témoignage positif, Seigneur, de la foi chrétienne. Եվ մենք լավ վկաներ թողնանք։ Seigneur, je te prie vraiment aussi que nous puissions toujours garder le cap, Եվ մենք միշտ քեզի թողնայինք, de ne pas nous laisser emporter par les croyances du monde à droite à gauche, եւ այս աշխարհը մեզի ցախ կամ ուրիշ դեր չդանի մեզի։ certes de nous adapter, nous, aux personnes à qui nous nous adressons, Այո, մենք ուրիշներուն պետք է խոսենք, mais de ne pas adapter ta parole. բայց քո խոսքդ չփոխենք։ Seigneur, car ta parole, c'est la vérité, Քո խոսքը դժվարություն է, et que nous n'ayons pas peur de proclamer que nous croyons en cette parole, en cette vérité. եւ չվախտանք ուրիշներու փոխանցել եւ ուսել որ գավադանք մեր Je te prie dans le nom de Jésus-Christ. Հիսուսի անունով գաղութեմ քեզ։ Amen.